Alvin, Alvin, uy, di jud ko makalimot sa imong tabyog-tabyog na ko, Alvin. Tanawa, Alvin, nagsige na lang hinuon ko ni ani og duyan, Alvin. Kay maayo kay ko, sigyan manggug ko nimo tabyog-tabyog sa diyang nagkita ta, Alvin. Tanaway nooron di na hinuon ko muhunong og tabyog-tabyog, Alvin. Mo nang mapangitan ako sa imong tabyog, Alvin. Mo nang di na hinuon ko makatarong og tug. Ini kada gabi, Alvin. Kay magpangita ko sa imong tabyog-tabyog. Mo ni nga ako ginigampingan ang duyan, Alvin. Kay nang ano, imuhabi ning gihatag sa ako, Alvin. Ning duyan, mo nang si Kagaray, Alvin, no? Kanunay gyud nagahandom nimo. Di ba, Alvin? Perfect kayo ko, Alvin, oy. Crispy na juicy tagyon. Agaray!